Dawtmi nu le pa, u le nau hna dam in nan um cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2022 August ni 31 zinglei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi thawngtlang tar hna cu Kani ah sac ralkap nih khuate khuali hna ah sianginn le sizung tal in khuami hna inn pawl cu an khangh. Seh hmanmi hang liter pakhat ah kyat 2600 renglo a phan. Hmyo-U i hriamngan khennak in a thimi ngakchia ruak cu an vui. Nawade hlei cung in a zuangmi kum thum ngakchia le hringtu a nu ruak cu nithum chungah an hmu rih hna lo. Tamu ah tualchung mi hna nih an zamtak cangmi an inn le an lo hna cu sac ralkap le Pyusawṭhi phu hna nih an duhning paoh in an hman timi tlangtar le thawngtlangtar dangdang hna an si lai. A hmasa bik ah seh hmanmi hang liter pakhat ah kyat 2600 renglo a kai timi tlangtar ka chim lai. August ni 30 ah seh hmanmi hang 92 octanes liter pakhat ah kyat 2570 a si i 95 octanes liter pakhat ah kyat 2650 tiang a man a kai kong seh hmanmi hangphurh le khonphawt zamhnak rian tawlreltu committee thawngthanh ning in theih a si. Tuni cu seh hmanmi hang a man a kai. Aa citmi mipi hna zong cit man tam tuk in lak ka duh lo. Kam khat ahcun seh hmanmi hang pehzulh in a man a kai caah nikhat ah kan hmuhmi chung in cheuthum cheuhnih hi cu datsi man ah a dih tiah Yangon khuapi chung motor hlang in a mawngmi pakhat nih BBC ah a chim. Tamu ah tualchung mi hna nih an zamtakmi an inn le an lo hna cu sac ralkap le Pyusawṭhi phu hna nih an duhning paoh in an hman. Sagaing ramṭhen Tamu peng Watto khuathar cu zamtak a si i mipi inn le lo hna cu an khua bawipa nih lam hmuhsak in sac le Pyusawṭhi phu hna nih an duhning paoh in an umnak ah an hman tiah theih a si. Sac ralkap le Pyusawṭhi phu hna nih cun mipi hna nih an zamtakmi an rawl, an chiti, an puan hna le an thil dangdang hna zong nifatin in an lak hna tiah thawngfiang theitu tualchung mi pakhat nih a chim. Khuabawipa cu sac ralkap hna le Pyusawṭhi hna he i bawm in khuami thil le ri hna cu an lak hna caah atu ahcun thil le ri zong a um theng ti lai lo, a dih ngawt cang lai tiah a chim chih. Mahka khua ahcun khuabawi a ṭuanmi Mawngtan hi sac nih an khinhmi Pyusawṭhi hruaitu zong a si fawn. Cun Pyusawṭhi phu chungtel a simi Min Min Su, Sing Caw, Win Min, Win Naung hna zong hi sac nih hriamnam an pekmi hna an si tiah theih a si. Voiṭo ah sac nih an khinhmi khuabawi rian a ṭuanmi Mawngtan hi NLD party pawl zong a tlaih hna tiah theih a si. Khuachung mi hna hi NLD party deuh an si hna caah an zaam hna nak a ruang cem zong a si tiah khuami cheukhat nih cun an chim. Nawade hlei cung in a zuangmi kum thum ngakchia le hringtu a nu ruak cu nithum chungah an hmu hna lo. Pakhu ramṭhen Pi khua ah kum thum ngakchia le a nu cu August ni 28 zanlei suimilam pathum hrawng ah Nawade hlei in Ayawdi tiva ah an zuang tiah theih a si. Hlei in a zuangmi hringtu a nu hi Khetra khua i lam hleihnihnak ah a ummi kum 23 Mah Iway Chun a si i a fanu kum thum nute zong a zuanpi tiah theih a si. An zuanka ahcun a fanute cu ti ah aa vuan i a nu ruaktu cu ti ah a pil tiah khuami hna nih an chim. Atu tiang ahhin an nufa ruak cu mi bawmchantu hna nih nithum chung an kawl cang hna nain an hmu rih hna lo tiah theih a si. Hmyo-U i hriamngan khennak in a thimi ngakchia ruak an vui. Sac ralkap hriamngan kuan in a thimi Rakhine ramkulh Hmyo-U peng Kinsei khua i kum nga ngakchia Maung Myat Tu Lin ruak cu August ni 30 ah Hmyo-U thlan ah an vui. August ni 28 ah Myo-U khua chaklei mengruk hrawng hlan ah a ummi Lekka khua pawng ah AA le sac ralkap karlak ah kahdohnak a chuak nain nitlaklei mekhnih deng ah a ummi Kinsei khua hriamngan an kah lio ah Mawngmyattu Lin le khuami pakhat an thi. Minung pariat nih hliam an tuar i Hmyo-U sii-inn ah an kalpi hna. August ni 28 i sac nih hriamngan an kah ruangah Mawngmyattu Lin cu a nu nih a cawi i aa zampi. Asinain khuachung ah hriamngan kuan pakhat a tlak ruangah a puak i tu bantuk in thil a can hi a si tiah chungkhar naihniammi hna nih an chim. Mawngmyattu Lin a nu zong hliam a pu ve i sii-inn ah aa thlop lio a si. A pa tu cu Malaysia ah rian a ṭuan lio a si i a pa a tlun tikah a fapa ruak a hmuhnak ding caah tiin Mawngmyattu Lin a ruak hi Myo-U thlan ah an vui. Kani ah sac ralkap nih khuate pali ah sianginn le sizung tel in khuami inn pawl an khangh hna. Sagaing ramṭhen, Kani peng, Tayetpin, Watan nichuahlei le nitlaklei, cun Ungpinsei khua hna cu sac ralkap nih August ni 28 le August ni 29 ah zohfelnak an tuah i khuachung ah a ummi sianginn, sizung hna tel in khuami inn pawl cu an khangh hna tiah khuami hna nih Yangon Khit media ah an chim. August ni 28 ah Kani peng Tayaping khua sianginn chungah a ummi cacawnnak khaan pahnih le cacawnnak thilri cabuai le ṭhutden, sianginn ah a ummi ralzaam thilri pawl cu an khangh hna i an hrawh hna. Inn kulhnak tlawmlo zong an khangh i eidin pawl cu an i kalpi hna tiah theih a si. Tayapin sizung i ralzaam hna le mipi pawl thlopbulnak thilri sing 200 leng man zong an khangh hna i sii-ai pawl hna zong cu ti chungah an hlonh hna. August ni 28 ah khan Tayapin khua ah pa 33, nu 62 an tlaih hna i ralkap ṭhatnak kong an chimh hna hnu ah August ni 29 zinglei suimilam 8 hrawng ah an thlah ṭhan hna tiah theih a si. August ni 29 ah khan Kani peng Watan nichuahlei khua ah inn khat, Watan nitlaklei khua ah inn hra, cawzuatnak thlam pariat, coka pakhat, sehchiahnak inn pakhat, innchung thilri pawl hna le kuak sernak thilri pawl hna cu an khangh hna tiah theih a si fawn. Cun sac ralkap ralhmai a sialmi pawl cu Ungpinsei ah an ra ṭhan i mipi inn 100 renglo an khangh hnu ah thil mansung pawl hna cu an i lak i an i kalpi hna tiah theih a si. Ralkap pawl nih khuate pali ah nihnih chung zohfelnak an tuah. August ni 29 ah an rak lut timi lawng kan theih. Khuachung thilri an hrawhmi pawl cu nihin lawng ah kan theih. Sii-ai an hrawhmi pawl lawng a man kan theih khawh. A dang pawl cu kan thei kho rih lo. Sac ralkap nih an firmi le an hrawhmi cu a tam tuk hringhran tiah khuami pakhat nih a chim. Meso i Tabawa Taya i dinhnak buk ah tlaih a tongmi chungin hlathlaitu aa tel timi thawngpang cu i dinhnak buk lei nih an el. August ni 29 zan ah Thailand ram Teng pengkomh Meso peng ah a ummi Tabawa Taya i dinhnak buk ah Thailand palik an lut i Myanmar mi 38 an tlaih hna. Meso palik phu nih Mepah peng cheukhat chung i inn dot thum pakhat chekhlatnak ah Myanmar mi phungki hna tel in Myanmar mi minung 38 an tlaih kong Thailand thawngzamhnak nih a langhter. Chekhlatnak an tuahnak hmun cu Yangon khuapi Tanhim peng chung Tabawa Taya i dinhnak buk phungki nih kum hramthawk lei ah Meso ah onnak a tuahmi i i dinhnak buk pahnih chungah pakhat a si. Tlaihmi chungah Myanmar sac ralkap thawngpang petu le hlathlaitu pakhat zong aa tel tiah Thailand thawngzamhnak nih cun a langhter nain mah kong cu i dinhnak buk lei nih an el. Hlegu peng biaceihtu mawṭaw innsing thonginn pawng ah kahdoh a tong i peng upadi officer hliam a pu. Yangon khuapi Innsing Central thonginn special biaceihnak zung ah a rami Hlegu peng biaceihtu mawṭaw kahdohnak cu August ni 30 chun ah a cang. Mawṭaw ah a ummi peng upadi officer zong hliam a pu tiah sihni pawngkam sin in theih a si. Kahdohnak cu Ingsing lam cungah donhmi hleikainak Malaymian Bioscope lam pawng Hlaimit lam cungah a si tiah theih a si. Hlei pawng i Samdawr thluan pawngah an mawṭaw cu a dang mawṭaw cungin an kah i a pawngkam minung pakhat zong hliam a pu. Zunhra hrawng in an kah. Mi zapi tlikzam le i thuh cio a si. An kah lio ah company mawṭaw mawngtu mino pakhat zong a khen tiah Ingsing dawrthluan chung i dawr ngeitu pakhat nih a chim. Kahdohnak a can hnu ah sac ralkap an phan i Innsing dawrthluan chung tiang hlathlainak an tuah. Thilzuartu le thilcawtu zong an i kalh dih tiah theih a si. Cu pinah Malaymian Bioscope lam ah sac mawṭaw pali he an phan i hlathlainak an tuah lio ah motorcycle pasarihnak tlawm lo hijack mawṭaw pahnih in an i kalpi tiah lam i a ummi nih an chim. Atu cun sac ralkap Tlaimit lam cung le Innsing dawrhluan ah an um ti lo nain kahdohnak ruangah dawr cheukhat le lamcung ah a tuahmi dawr cheukhat cu an i khar hna tiah thawng theih a si. Indraza khua ah pa pakhat sac ralkap kahmi meithal kuan nih a khen ruangah sac ralkap nih ralkap sii-inn ah an kalpi. Taningtari ramṭhen, Thawei pengkomh, Yiphu peng, Kampoh hmunhma chung ah a ummi Indraza khuami pakhat cu August 29 zinglei sang ah sac nih an kahmi meithal kuan nih a khen i hliamhma a pu tiah tualchung mi sinin theih a si. August ni 29 zinglei suimilam 9 hrawng ah hin sac ralkap hna cu August ni 29 zinglei suimilam 9 hrawng ah hin sac ralkap hna cu Indayaza khua lei ah rallam an sial i meithal an puah caah kum 50 hrawng a simi Pu Saw Wano cu meithal kuan nih a khen i hliam a pu. Saw Wano hi dum chungah a um lio a si i a dum lei ah sac ralkap an rat cu a hmuh in a zaam caah sac nih meithal in an kah hi a si tiah tualchung mi nih cun an chim. Meithal kuan nih a khenmi pa hi Kampoh Morawati sii-inn ah an kalpi colh tiah theih a si. Indrayaza khua hi Kampoh in mengruk hrawng aa hlat. August thla thawk khan sac ralkap nih Yiphu peng chung hna ah rallam an sial hna tiah theih a si. LCBN zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.